mainiks ära selle riigi reitingu tõstmise, et mis Eestis siis tõsteti alt A plus tasemele, see on juba päris väärikas number, aga ma võin küll nii jämedalt öelda, et see, mis meile kohta öeldakse, on lubaks kõrgemat reitingut riigi rahanduse seisukohalt, öeldakse, et meil on erakordselt ja riigi rahanduse seis, on tõepoolest erakordselt ja Euroopa kontekstis, aga miks meid kehvema seisuga riikidele ka võrdselt või siis natukene kehvemini hinnatakse, on põhjus meie majanduse kõikumises, et väike riik, ilmselt buumi ajal liialdused sinna juurde, muud tegurid, suure eufooria, seal oli eelmisel kümnendil, et sellise suure võnke meie majandusse tõi koos rahvusvaheliste mõjudega, et see igal juhul meie reitingut hoiab mõneti ebaõiglaselt vaos, aga seda rohkem on meil võimalus seda edaspidi parandada, mina arvan küll, et parandamisruumi on. Et üks peamine põhjus, miks Fitch reitingut tõstis, oli ikkagi erakordselt tugevas seisus Eesti riigi rahandus. Kas ta pidi olema praegu erakordselt tugevas seisus Eesti riigi rahandus? Kui natuke ajast tagasi vaadata, siis võib öelda, et oleks võinud minna ka teistmoodi, sest 2007. Aasta lõpus, 2008. Aasta alguses ka Eestis avalik arvamus nõudis reservide kasutamisele võtmist, et majandust stimuleerida. Ja ka siis väga palju neid ei olnud, kes ütlesid, et ei ole meil mingit kriisi. Taheti sisuliselt stimuleerida buumis majandust. Kui me oleksime seda siis teinud, no siis me oleksime olnud poolel teel Kreekasse. Ja siis oleks teised juba Eestit õpetama tulnud. Et selle dotseeriva hoiakuga peaks ikka suhteliselt ettevaatlik olema. Ega Eesti puhul kõik ei ole kogu aeg kalju kindel olnud. Jah, praegu ongi nii nagu Fitch ütleb, et Eesti riigi rahandus on erakordselt tugevas seisus, aga see ei ole meile mingisugune ettemääratud seisund. Me alles hilja aegu olnud valikute ees ja taevale tänu me oleme teinud õiged valikud.